Herkese iyi günler. Kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Night Online'dan Shard yapıyorum. Shard, oyun oynamayanlar için kısa bir bilgi verecek olursam, suikastçı sınıfı silahıdır. Çift kullanılır. Server durumuna bağlı olarak suikastçılar için her zaman gözde bir silah olmuştur. Shard, Exceptional Shard, hep az Shard gibi varyasyonları bulunur. Darkbane adlı nadir silah dahil hepsinin görünüşü aynıdır. Şimdi nasıl yaptığıma hep birlikte göz atalım. Öncelikle çizim programında Shard'ın uç kısmını çizdim. Denemek isterseniz videonun altındaki linkten ücretsiz olarak indirip çıkarabilirsiniz. Keresteden bir parça kesip iki yüzeyini de tıraşladım. Yüzeyi düz malzeme kullanacak olanlar bu adama atlayabilir. Çıktısını aldığım çizimi karbon kağıdı yardımıyla tahtanın yüzeyine geçirdim. Daha sonra tahtamın çok kalın olduğunu düşünüp bu çizimlerden sadece birini kullandım. Dekupaj testereyle şekli kestim. Daha az masraf için kıl testere kullanabilirsiniz. Şekli de ortadan ikiye ayırıp iki bıçak elde ettim. Ancak bu şekilde asimetrik hatalar meydana geldi. Sapla birleşecek olan kısımlar da kırıldı. Hataları düzelttim, kırılan yerlere yapıştırdım. Bıçağın arkasında kalan çizgiyi belirlemek için aynı çizimin tersini kullandım. İki bıçak arasındaki farkı kapatmak için bıçakları birbirine tutturup zımpara uyguladım. Bıçağın kesen kısmına tam ortadan geçen bir referans çizgisi çizdim. Bu çizgiyi zımpara ve yardımıyla yandaki çizgiyle birleştirdim ve keskin bir görüntü elde ettim. Bu işlemi her iki taraf için de yaptım. EHE ile son düzeltmeleri yaptım ve kesici kısmı son halini elde etmiş oldum. Sap kısmı için kullanacağım malzeme keser sapı, ucuz ve rahat bulunabilir. Göz kararı bir ölçü alıp kestim ve iki parçayı birbirine yapıştırdım. Bunu yapma sebebim Shard'ın sapının uçlarına doğru çapa artan bir görünüşe sahip olması. Yapıştırıcı olarak aktivatörüyle beraber satılan hızlı yapıştırıcılardan kullandım. Yapmanız gereken bir tarafa yapıştırıcıyı sürerken diğer tarafa aktivatörü sıkmak. Fazlalık yapıştırıcıyı E ile aldım. Kesici kısmı yapıştıracağım yeri önceden düzleştirdim. Kalem ile sınır çizgileri çizdim ve parçayı bu sınırlar içerisine dikkatlice yapıştırdım. Arada boşluk kalırsa doldurucu olarak silikon kullanabilirsiniz. Tam kurumadan iyice yayın ve kuruduktan sonra zımparalayın. Bıçağın kuyruk kısmı için keser sapından ufak birer parça daha kesip üzerine küçük bir çember çizdim. Bu çember ile alt kenarı birleştirecek şekilde zımparaladım. Bıçak sapına sahip olduğum demir çubuk çapında delik açtım. Çubuktan göz kararı birer parça kestim. Bu parça ile sap ve kuyruk kısmını birleştirdim. İnce tanecikli zımpara ile yüzeyi boyaya hazırladım. Sonra tozdan arındırdım. Boya öncesi son aşama olarak astar uyguladım. İki kat astardan sonra ıslak zımparaladım. Boyam su bazlı olduğu için su ile seyrelttim. Dikkatlice 5-6 kat uyguladım.
Şardın üzerindeki sarmal çizgileri elde etmek için boya bantı ile sarmal şekilde bantladım. Boyanmaması gereken yerleri güzelce kapattım. Sarı boyayı uyguladıktan sonra sapa tam kapatmayacak şekilde siyah boya uyguladım. Kesici kısma hafif siyah boya atıp kuru bir bezle boylamasına yaydım. Bu bize daha gerçekçi bir metal görünümü verdi. Sarı çizgileri fazla kapanmış bulup tekrar boyadım. Son işlem olarak ikişer kat mat vernik uyguladım. Şartlar hazır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.